Anao boka malakilaky hitanao fa zany andagnaninao sa. Misy loatra nagnatao tegna tsy magnatao sambony anao tapako mala. Ino amin'ny sambaronao vodina? Asala. Turipanao. Anao ila tsy manja. Zomba betana fa mitamisanao. Enao tsara be kizikizy nay. Kwa izay fautive. Zay nanao. Ndraiky io sambor ndraiky io sambor ndraiky karaniaka fantibanano tsy akaindro sambor donc tiniany tsy portefeuille donc raha tiens